Khai le a masa pen in ah Topa tungah lungdam ko ing. Tutung a Dec ni 20 in ah Kawlgam panin ah kong pai a, Malaysia ci ni, immigration khawngah na lut in ah a ciah kik zong na om in ah ka tel mahmah khat pen Topa in hong peuh leh kuaman khaktan zo lo ahi lam bel tel mahmah ing. Ni 6 sung bek ngah kiukiau. Visa pen ni 6 sung bek ngah. Sia Tuang bang a bel hui ci pai. Ni 6 sung bek ngah in ah Singapore va zuan phei in ah khatvei ni zingsang hong tung phei kik in, tun bel ni 30 mah na ngah ing. MMC pawlpi ah hun ngah kha ka hih manin lungdam ing. Bang hang hiam cih leh Malaysia i cih pen sia tampi takte hong sikna mun zong hi in ah, hong pia nuam kei leute zong a kingah mahmah zong khasiat theih zong hi khol lo. Ahi hang Pasian na itna uh le na zahtakna uh tawh hong pia na hih manun, ko Kawlgam pan hong pai siate in hun hong piak uh teh hun a kingah ahih manin ah, hun hong pia siate a kipan upa makai kuamah tek tungah lungdam hong ko ing cih tua zong lungdam hong ko nuam ing. Sia Tuang ahih leh bel ka kitheih zawh uh sawt ta ci ni. Tua tak ciang Sia Mahmah No, Sia Lah Men bang kei a dingin ah ka siapipa ka it mahmah ka siapa hi in ah, tuni ka muh theih loh hang. Kei zong Malaysia kum 5 kim bang na om ngei in ah, Sente thungetna mual ni lai-ah ni 30 antang in ah thu ka nget takteh Topa in ah, kei pen Australia ngah khin ka hi ve, UN card zong nei. Kawlgam ah ciah in Jerusalem pan kipanin leitung bup kimvelin hong zang nuam ing cih Topa aw ka zak takteh ka UN le ka vai khempeuh nusia a Kawlgam a na ciah hi in ah, tun 2016 March kha a ka ciah pen tun hih lai Malaysia pen Topa in kua veina hong siksak kik. MMC pawlpi bel ko a innteng mahmah hi dep ka hi ve ua. Nidang a Sia Mah Huai Note maw, tua Sia Philip Iangte, zi, Sia Mah Huai Note unaute a pan kipan, Malaysia nidang Sia Khaipute a kipan Iah Thangthangte, ci ni a man thei lai hiam thei khang in ah, bawlung suihpi. Thangthang ve, U Sawmpi, a man bel hong tel tuak fan nawn lo in ci ka nuihsan leng nuihsan lo bai ciah kei zong om fiufiau in ah. U Sawmpi hi ta le, Iah U Khawl. A nasia mahmah teng na cian lai uh ci. Lungdam mahmah hang. Topa in ah koikoi tung ta leng hong ompihna ngah hang. Amen. Kei bel ka gen hi. US tung ta leng US zong leitung hi. Aussie tung ta leng Aussie zong leitung hi. Koikoi ah om ta leng Pasian ompihna mah thupi hi. Tua ahih manin ah tutung kimu khawm hang, lungdam mahmah ing, lawm lui lawm thak tampi Topa in hong pia hi cih a masa in ah Topa tung le hiah lawm le gual hih lai-ah hong paite tungah lungdamna lianpi nei ing cih tua zong lungdam hong ko nuam ing. Hehpihna tawh boih keyboard nong tum uh diam? I khi tawh. I maw, i khi. Zi nei khin ka hih manin zi khi hi lo in ah i khi. Kei tuni ZCF Banting pan hong tai phei hi in ah, hun thum vei ka zatna hi ta in ah. Pasian thupha, khangno lai hi ciangah zo bilbel maw, mai nipi bang mun li-ah zang ding nipi ni. In ah tai setset ding, cycle zong a kisap le hawl hi mai e ve. Cycle tawh leng sia, KL sung buang bel ka tel lohna om lo. Teci hong pangpak leng Mali ah kum 5 om in, kha 6 bek na sem. Kha 6 bek na sem in, ka nasepna pan Topa aw za. Sum zong dingah ka pai le Jesu tawh kimu mawk. Jesu tawh kimu ka hih ciangah Pasian na sep ut lua ka hih ciangah Kawlgam pan hong pai sia khempeuhte nungzui. Sia C.K. Khai, Sia Kam Hau, Sia Do Khup, Sia Pau Lian Mung. Tua takteh Sia Thang Lam Mung, Sia Thang Khan Thawn, Sia Khai Suan cih sia khempeuhte nungzui a ka paipai leh tun pawlpi omna khempeuh i biakinn bel na laih uh cin, i biakinn lui bang ka mitkha a luaite zah lai hi in ah. Biakinn khempeuh a la a mun lat thei, hilhhilh kul lo, tua tua ta cihcih kul lo a pai ziauziau thei. Bang hang hiam cih leh kum 4 bang khasum sang vet lo a siate nungzui a ka paipaina mun hi in ah. Angtak ing, Mali ka pai simin zong inntek ing. Tua takteh MMC pen lamdang sang. Kong lut tum takteh i theih ngei lo zong tampi tak om. Hi napi in ah phatna biakpiakna sungah kisuakta ngiat, hong innteksak ngiat, hong sungmisak ngiat hi in ah phatna biakpiakna i cih pen thupi mahmah sa ing. Hong makaih U Khawl Nu zong na set caca sa peuhmah ing, ne ra sa keng. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. MMC pawlpi pen a pua pan hong pai khat peuhpeuh in suakta pah ding, a sungtang ngiat ding hi cih bel khamuanna khat nei ing. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le tuni sun, tuni nitak lam a dinga Topa hong piak kammal Lai Siangtho ah pai pah ni. Philippi a lian 4 a neu 13. Philippi a lian 4 a neu 13. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Zekhariah lian 4 a neu 6 pan 7. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Thagum hat hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima tung pan na ngah ka kha tha bek tawh na ma na tun ding hi. Tuni sun in ah nawkzawh nading tha cih thulu i guang nuam a, thu nih gen nuam hi hang. Nawkzawh nading tha i cih takteh, leitungah Pasian in thu um mite pen haksatna tuak lo dinga hong deih Pasian hi loin, haksatna hong tuaksak dingin tua pen gualzo ding, tua pen Pasian deihna hi. Lungkhamna tuak lo ding hi lo, lungkhamna tungah gualzo ding. Amen. Lamet beina tuak lo ding hi lo, tua lamet beinate tungah lametna thak tawh gualzo ding, tua pen phaya ta khi a lut aw, Pasian i deihna na hi hi. Khat veivei ken thu ngen zel ing. Topa aw, ka tuah ding haksatna tawh hong kipelsak in ci-in Topa ka sap takteh, ka sung pan bangin hong dawng den hiam cih leh, haksatna sungah nang kong ompih dinga cih kammal thei lo na hiam ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah MMC pawlpi le tuni a thu um mite in ah i tuahkhak ei hong nawk haksatna kibang lo ding hi. Ahi hang i tuahkhak hong nawk haksatnate pen i lelh ding le i nuntakna a kisiatcip nadinga Topa in hong nawksak hi lo a, haksatnate tungah gualzo a, Topa tawh gualzo khawm a, Kha Siangtho tha tawh a gualzo dinga eite hong sapte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin nawkzawh nading tha ci-in ah gen nuam hing. Bang hang hiam cih leh Efesa lian 1 a neu 13na sungah, tua Jesu Gumpa le Topa a sang mite tungah Pasian ta na hihna ah a kilah nadingin a Kha Siangtho tawh nang hong ciamteh hi ci. Tua Kha Siangtho tawh hong kiciapteh takteh, nang hong kiciaptehna Kha Siangtho in hatna nei hi. A khauh mahmah suangtumpite nangawn a vatkham zo Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah nawkzawh nading tha a neisa Topa in hih mun pan ah hong ciahsak kik ta hen. Hehpihna tawh em thengten hong huh unla, hehpihna tawh hong khanvo thangthang tawmcik khat. Lawmte cih dan le ko Kawlgam pana te pen tawta pian kai ve ua. Ong ca ca ding in ah ngaih baba le lemsa zaw. Kei bang hih lai kong pai tun mun giatna ah hun ka zatna hi ta. Kawlgam ah kong paina ah ka inn ah zan khat zong tam man lo a, bekan tawh, tuate lo phei tawh, chianta ci tawh khulseih bawl in ka inn ah zan khat zong tam man lo, zingsang tung nai 10 a vanleng kuan pai a hong pai suak hi in ka awt zawh zong sawt ta, kha thum bang. Pha ahih manin ah ka gawl pen nong et ute zong gim tuaksak ding. Ahi hang lau kei ung, hong hong lel dia Pasian in maw. Khai le thu khatna, Jesu le a nungzuite huihpi in nawk cih thu gen nuam hang. Mate lian 8 a neu 24. Thakhat thu in huihpi hong nung ahih manin tuihualte in gunkuang tum dek a, ahi zongin Jesu a ihmu hi. Leitungah a hun zuih in ah i leitung pen hong nawk huihpi khat ta om den hi. Gentehna in ah 1914 January kha a date 28 ni in ah leitung pen bangin hong nawk hiam cih leh galpi khatna in hong nawk hi. Leitung pen galpi khatna in a nawk lai in ah a nawknawkna gamah inn le lote kisia in mi tampi takte i nuntakna pen si in ah a mangthang mi tampi tak om hi. Gal le san a nawknawkna munah inn le lote kisia in mi tampi tak i nuntaknate mangthang in ah nu nei nawn lo, pa nei nawn lo, zi le ta a nei nawn lo mi tampi tak om in ah gal in a nawkna munah lungkhamna le sinkhamna tawh kizom pah hi. 1939 pan 1948 dong, February kha a date ni 1 ni panin ah leitungah bang hong om leuleu hiam cih leh galpi nihna in hong nawk leuleu a, tua galpi nihna i a nawknawkna munah lungkhamna bekbek om in a diakdiak in ah a lamdang mahmah le tu laitak a leitung thuthangte in zong lamdang a sak mahmah khat pen galpi nihna lai-a Japan gam Hiroshima myo pen thau tangpi hong khiatsuk takteh tai 50 pat le tu tu dong lopa po zo nai loin tua kimah a teng mite pen khutbui khebui le mi bang lo vive a piang hi ci mawk ahi ve. Galpi nihna lai-ah thauvui thautangin a nawknawkna munah mite lungkhamna guan, sinkhamna guan, bil nei kim lai nei lo, khe nei kim lai nei lo, khut nei kim lai a nei lo mi tampi tak suaksak hi. 2005 kum leuleu takte i Kawlgam pen huihpi guahpi nasiatak i Kawlgam hong nawk leuleu in, ka telkhelh kei leh news ka simna khatah tua 2005 kuma Kawlgam huihpi in hong nawk lai-a khua a mang pen khua nih om hi ci. Khua ngiat a gam ngiat a mang. 2015 kum leuleu takte i Kawlpi pen tui hong khang in nasia takah i Kawlpi pen tui le huihpi guahpi ten hong nawk takte a diakdiak Lansong khang siah bang pen inn le lo kinusia a Tahan lamah kitaito. Zong ahi taktak mah ahih leh zong a nuihzak huai khat om ahi ve. Kawlpi khangsia tui nin hong tungin Tahan lamah kipaito kipaito in mihau tenah a inn a lo taisan in leng ziahziah in, tua leh Kawlte tadawngsa khat a vakvak a tui kiam khit zawh a vakvak leh singkuang khat mun, tua singkuang a hon leh sui tampi tak mun tun Kawlpi a mihau mahmah khat suak ci zen ahi. Pasian in ama dia hauhna piakte ai tam bel thei khang in maw. Tua pen 2015 kuma tui in hong nawk. 2019 leuleu takte i Kawlgam pen bangin hong nawk hiam cihleh Covid in hong nawk in. Covid hanga i mi i sa tampi tak kisia in, bek tham lo a ko Kawlpi bang pen Covid in hong nawk in, kei bang Covid a ngah kai ve. Covid ngah. Covid ngah in lupna tungah lum in, nak leplep in, hu kisam ka om laitaka ka kam tawh pulak zo nawn lo a ka lungsim tawh thu ngen kai ve. Topa, ka nu sung pan ka piana kipan tu ciang dong man ngen lo a nong diksak huih hangin lungdam mahmah ing. A nihna ah oxygen tawh a nungta zo ding mi hi lo hi. A zenzen in oxygen kisam taktak a nong koih leh zong vet lo dingin nang kiangah pai ding ka hi cih khentatna tawh lupna tungah lum in. I nak hak cakteh thal lup lo dingin sik lup leng i nak dan khat nuam ahi ve. Sik lup kawmah thu ka ngetnget leh a lamdangpi takah Topan tua kong kikona aw hong ngai aw, kong thumna awte hong dawng aw, tungsian mang aw, mu bangin hong ngai lua ung e. Ko na mite am bang vai ung, sihna natna ten hong nawk e. Launa huihpi tuihual khempeuh hong vengsak aw. Zato mangte zato mangpa nangmah na hi. Hih la Topan hong pia lian. Siamah Sia Nuam in hong sa. Hong sa in tha ngah lua kai ciangah Siamah Sia Nuam in a sakteh ka lungkim lua in ka omna mun pana lungdam ko a ka kahkah leh a lamdangpi takah Topan zatui zatang nek kul lo a damna hong pia mawk kai ve. Halleluiah. A lamdangpi Covid ngah in lupna tungah sih ding manawh a lamet bei a ka om laitak Topa hong piak la sasa a Topa mai i zon takteh, amen, zatui zatang nek kul lo sa Topa hong damsak bek hi lo. Kei dam, ka dam takteh ka innkuanpihte na leuleu. Ka innkuanpihte a nat leuleu takteh gospel la kipai thei nawn lo. Kua kha sum cih la kinei lo. Lungkham lua bang ne ding bang dawn ding ci ko innkuan pen 14 bek pha kai ciang vua ka lung uh kham pian. 14 cih pen kha khatah antang im nih ti cia. Bei setset khawng setset maw. Ya, a base tum ya sanggamte pal khawng vassal le. Khawng setset. Bang ne ding bang dawn ding cih ka lungkham laitaka Topan hih i la hong zatsakin a za ngai khempeuhte lungtang na lawngin sum hong khak ngekngekin Covid sungah hih la hong vak leuleu ka innkuan. Ka lasa Covid lai bang ka lung uh kham lua, ka zi dam lo, ka nu hong dam lo, an amaute gel hong dam lo taktakte bel kei an huan loh phamawh hita. Puan sawp loh phamawh hita. Lawmte cih dan leh kua pastor kua event cihte om nawn lo. I zi sep tangteng, i nu sep tangteng sep ding hita. Naupangte dai leng le eimah leng phei hi kei. Tua pan bel numeite thupina tel pan kai ve. Tua le Covid hong ngah in ka nu in zingsang khat hong thawh takteh na gimza kei veng hong ci. Ka zi in zong nu kei zong e ci. Eh, Naute nih in nang himza lo ci leng Covid a ngah hi tawh ci ka cih leh i sei mah tawng ci. I sei mah tawh cih tawh i thu vengvet lo veng hi ve aw nguai, ngaihsut khan nei tawng cin kei zong ka cihna ding thei lo kai cianga Facebook enin Facebook tungah Covid-19 pana a nate pen bang cih zatang ai ke bang zatui tawh dam hiam cih ka zonzon ka zonzon ka zonzon ka zonzon le US te nupa khat in dam se vung cih teci panna khat nei. Tua pen bang hiam cih leh Covid-19 nei peuhmah ci. Tutphah nih hih i tutphahte nih tungah tu ding. Tu ding inah i nuai pana tui saso velvel i nuai ah koih dingin tua pen thonsui ua vitsa lingsi diahsuk dingin tua pen puanza tawh kilukhuh ding ci. Ei zong nu la deih lai sam, zi la deih lai sam hi cia maw? Kei zong bang le bang le cin hih dan a bawl ni cin kei zong tui bel nih a suang. Tui bel nih a ka suan leh so velvel ta, ka zite pen a guai a nai a menet pai a kimaw kai. Na gimza lo bek in aw loin a mit bang akpul na kei hong bang kei ta. Hong hi ziaizuai lawmte pau le khuamui kuana lawm ngaih nei a phawk lua a, a om hiuhiau dan pian a, a mit hong zeu in hong tu hithiat pian ta. Kei zong ka lunghimawh lua, koi tutphah tungah tu vo cin. An nih vua tutphah tungah tusak, ka zi hiah tu, hiah ka nu tu. A nuai-ah belpi khat tawh tui so velvel sungah lingsi vitsa, vitsa koihsuk, um lua kai ciangah a bung bangah koihsuk hi sese. Koihsuk. Tua leh amah puanzapi tawh a tung pan khuh ding ci sawnsawn ai ciangah ke kan riah ka zi khuh, ka nu khuh. Tua pen menet bangzah ding hiam cih leh menet 15 sung kikhuh ding hi mawk ai ve. Tua pen zi la deih sam, deih lai, nu la deih lai kai ciangah a dam theih nading hi peuh leh ci. Kei zong a laizangah phitumte mahmah dan khat a nai en a ding zikzek. Hih lamah ka zi, hih lamah ka nu. Boih, ci ka zi pen maw. Boih, a lem hia ka cih leh, u, lem pia pian ci. Hih lam hia, nu, a lem hia ka cih leh, ka nu bel amah hat ai ciangah, lem ei boih, dam nuam hi ve hang, suak tengtan lel lo ving hia. Kei zong a laizangah ding sa, menet 5 khawng hong cin takteh, boih, a lem hia ka cih leh hong dawng nawn lo. Nu, a lem hia ka cih leh, lem mai ang bel nuam ve to hi. I mit teng, i bang teng sip khin ei ci. Tua leh menet 6 sat, boih, a lem hia ka cih leh hong dawng nawn lo. Kei zong a puanza lakhia kei leh ka zi pen a sungah a khutte a i a muk kaih mang om lela hopih theih nawn lo. Dam nuam lua kisa a si phot zawzen cih dan khat hi kha ni in ci-in ken zong deih takah na ka sih leh nang tawh si khawm ding. Ui. Ka sih leh nang tawh si khawm ni ei cin deih takah puanza lakhia in ka angah vitsa. A tua no na nuih pongmawk uh, no thei nai lo ding e. Ka zi pen ka angah vitsa kawi tintenin koi cin ka naute kiang koi puanza ang la vo cin ka zi tawh ka nih vua puanza a omin ka zi pen mek cih taka a ban teng ahi a dek teng mekin menet 10 khit takteh khua hong phawk inah hong damin tu dong zi a nei kai ve. Amen. Amen. Covid-19 in hong nawk takteh i zak aw peuhmah ko Kawlpi bang ni khata luang 44, luang 55 pusuak mawk ei. I zak awte lungnopna hong pia nawn lo. Facebook tu leng tua vengah tua zah si, tua lai munah tua zah si hi vive kiza in Covid-19 hanga i mi sa mi tampi takte lungtang na ai ve. A dam lai pipi Pasian nasem i i zahtak Pasian sathau nilh tampi takte Covid in hong thahlupsak in. Covid-19 in leitung hong nawkna hanga i ding aih mi tampi tak sihna hanmual liamah hong paisan ahi ve. A hun zui-a Kawlgam pen bangbangin hong nawk lai hiam cihleh 2021 ciang, 2019 bel Covid ahi ve. 2021 leuleute bangin hong nawk hiam cihleh kusit. Kusit. Kusit in hong nawk leuleu in tu ciang dong mah kilungkham. Hong siang gen mahmah ning. Nasep nei ta in nei ta kei lecin Malaysia na tun khak limlim hampha hi ta. Tulaitak bang Kawlgam ah ko lawhsam lua. Khangnote mang ziauziau. Koi lam tung kithei lo. Kilungkham mahmah, a kilunghimawh mahmah Kawlgam nuntak zia hi mawk hi. Ute naute, kei bang lau lua hi ta. Kong tun ni bang ka zin tunna hotel kiangah biauh phau phung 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 sa ka omna leng cetena ka le, Kawlpi sa khak. Tu dong ka kiangah biau kilawn lai leh khua kidak mawk ahi ve. I lungsimna, i lungtang teng na khin ta. Ute naute, Malaysia khangno tampi tak om hang, seh thum suah seh nih bel pai masa nuam a pai hi lo hi. I gam i lei kikham nawn lo. Sangkahna lamah pilna sangah na khempeuh ah lungkhamhuaina bekbekin i nuntakna hong nawk laitakin, tuni kong gen nop thu ahih leh bel, huihpi tuihualten hong nawk laitakin, na nuntakna kisiatcip a mangthangcip ding tawh na kibat hangin, nang hong nawk huih kilamdang dinga Topa khan hong nawk kik ding hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Kawlgam pen khusilin hong nawk in, mi galtai ziahziah, inn le lo a nei tampi takin tun inn le lo neih lo, neih nawn lo. Kawlpi bang pawlpi khempeuh khang hi zezen ahi ve. Ko bang ka pawlpi Goshen AG hin, ka senior pastor uh en Sia Khen Mang, tuate Sia Thang Lam Mung, ko Chengpi Mu Rawh Sawng mi li pha. Nipi nisim a pawl kiap om hi den. Bang hang? Pidawta lamte hong tai phei, Tonzang pan hong tai, Tedim pan mi hong gal hong tai ziahziah, pawlpi kibel ziahziah. Lungdamhuai mahmah tawh kibat hang a lungkhamhuai thu na hi gige. Ute naute, tun nung no mah i Kawlgam bangin hong nawk leuleu. Huihpi in hong nawk in, guahpi hong nawk in. Mi pen a sayan liana zong kituat thei nai lo in, ahi hang a huam kima 2000 val si ding hi kici. A luang a kimu sang a kimu lo tamzaw. Huihpi guahpi le gal le sa in a nawknawkna munah lungkham sinkhamna om hi. Tua mah bang tektekin hih Mate lian 8na sungah i sim takteh, nungzuipite le Jesu gunkuang sungah tuanga gal khat lam kan dingin a pai laitakin huihpi in nawk hi. Jesu om gige, huihpi in nawk hi. Jesu telna sungah om napi in huihpi in nawk veve hi. Khat veivei na lungkhamna in, khat veivei na thanemna in, khat veivei na cihmawh na dongtuak lam pen Topa in hong thei lo hi napi in, bang hang huihpi in hong nawk kha teitei hiam cih leh, Topa vangliatna na muh nading hi zaw hi. Tua huihpite tungah Pasian lianzaw, tua huihpite sangin Pasian a hat zawk lam hong telsak nop takteh khat veivei huihpite in hong nawk thei zel hi cih lungsim nei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Huihpi tuihualte in hong nawk hi, Jesu ihmu hi. A nungzuite in amau pilzah siamzah tawh tua gunkuangte hot hi. Hanciam mahmah napi in a nawk huihpi pen nungzuipite hatna in nang zo lo hi. Nungzuipite hatna in a nan zawh loh huihpi tuihual pen bangteh hong dai pan hiam cih leh, Jesu hong phong a, Jesu hong koh takteh tua a nawk huihpi tuihual khempeuh hong dai kik hi. Ute naute, tuni in thukhatna ah nungzuipite huihpi tuihual in a nawk mah bangin na innkuan bang huih in hong nawk hiam? Nang tha tawh na nan le nang zo kei ni teh. Na pilna tawh na nan le nang zo kei ni teh. Na siamna tawh na nan le nang zo kei ni teh. Tuni nang hong nawk huihpi a daisak zo dinga hatna a nei Topa Kha eite tawh omkhawm hi. Halleluiah. Tua ahih manin mikim biakinn pai hi hang. I puak van khat ciat om hi. Hong nawk huihpi kibang lo hi. Pawlkhatte pen nasepna ah a lawmte tawh senpi le a boss tawh senpi lo, a boss tawh senpi le a naseppihte tawh senpi lo. Lungkhamna tampi in hong nawk hi kha thei ding hi. Tuni tua nang hong nawk huihpi pen nang tha in daisak zo kenteh. Na pilna in daisak zo kenteh. Ka kha tha bek tawh na ma na tun dinga, thu haksa pente nangawnin na ma hong khaktan zo lo ding a ci Topa kha tha tawh nawk ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. 2016 kum Nilai-ah ni 30 antangin thu ngenin Kawlgam ka na ciah a, March kha in ciah hi. Ka inn ah zan nih bekbek tamin gospel paisuakin Tonsim ka tun takteh June kha 21 Tonsim tung to hi. A nitak ah Mate a lian 5 a neu 3na kipan hong gensia hong langpante maisak un, kha thuah zawngkhal a kisa mite in thupha ngah hi. Hong langpante tuisuah un, thu ngetsak un cih thu sermon in pulpit tungah ka na diang zakzak a. Hong gensiate maisak un ka cihte hong gensia om nai lo ahih manin ka thugen dan nuam mahmah hi. Hong langpante a dingin thu ngen ni ci leng, hong langpan lian khut a a omte iangah i sim theih ding mi tawm lai ahih ciangah i tuah dan le i doi sermon dan bel lem lai hi. Ahi hang nitak a sermon lawhcing mahmah pulpit tungah dinga la bang sa zezen, hong samsiate samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate a ding thu ngetsak in. Siatna le gitlonate kizosak peuhmah kei inla, thuhoih le thupha tawh zo tawntung in. La bang sa kei, mi bang kap kei, tuisuah bang hang. I gen dan nuam lai bang hang hiam cih leh i maisak ding mi om nai lo ahih ciangah. Tua leh zingsang nai 4 a tho in biakinn pai in thu ngen in. Ka ciah takte ka phone ka et leh message khat om hi. Tua message pen bang hiam cih leh khua a om ka nu in message hong khak hi. Tua message pen cikmah hun a sang ding le ngah kha dinga ka lamet ngei loh thu hi. Bang hiam cih leh, Bawi aw, nong ciah loh phamawh hi. Bang hang hiam cih leh na pa kithat lum hi ci mawk ahi. Na pa kithat lum hi. Nong ciah loh phamawh hi. Nang unau sungah u pen hi teh. Zingvai khempeuh nang lu tungah kingah hi. Ka puak zawh loh ding huihpi in hong nawk laitakin kei tha tawh puak sawmin ka puak zawh loh takteh ka pa that lum, pa that lum kik ding, beng ngiat ding cih lungtang tawh Tonsim panin ka pa phu la dingin ciah hi. Kawlgam a ciah. Mawtaw sungah tuang kawmkawm, a mawtaw len kawm, ka mitkha bangah ka vuak dan ding khawng suai kei. Ko unau pen nga om in numei om lo, pasal vive hi sawnsawn kai ciah kithutuak lua. Ka naupa khat bangin amah, ka naute Yangkung bawlung sui hi in a, ko vanleng tawh hong kal ing maw u. Nang zong i pa luangah pai seh lo ving maw. Khua hong kalsuak ing beng in cia cia ko zong lawp lawp. Pasian na khawng i sep hanga kiheh thei lo hi lo in a maw. Kei bang a dik luangsa kei un aw. Pulpit tung kitut laitak khawngah a kileh themthum khawng mu leng maih khua tawh kideng sung nuam in. I den loh man bek a midik dan ang mu hi. Ka pa phu la dinga Tonsim pan ka na ciah takte, amah Tedim gama thupiang ahih manin Tedim zato kipuak in, Tedim zato ah kikhuaisei a man takte Sihbuk ah kipuak in, tua Sihbuk lap hi. Sihbuk sungah ka pa a kisial liuleu ka muh takte a ngawng pan pom to in, Pa, ka pa pen hong nusiat laitak kum 46 pha pan hi. Pa, ken na phu la ding, kei Pasian na sem nawn lo ding. Ka puak zawh loh ding vangik Topa in hong puasak hi. Leitungah pa lo tawh nuntak ding kei ngap lo hi. Tua ahih manin Pa, ken na phu la ding ci-a ka kahkah laitak Topa aw za mawk ka hi ve. Tua Topa aw in bang hiam cih leh, maisak in. Maisak in. Amen. Kei a dingin hong nawk huihpi bel ka nan zawh loh ding. Kei tha in zo het lo ding hi. Maisak in cih aw ka zak takteh thu ngen hi. Topa, maisak zawhna tha hong pia in. Kei tha tawh zo lo ding ka hih manin nangmah tha tawh hong zawhpih in. Kei pilna in daih lo ahih manin nangmah pilna tawh hih tungah gualzawhna hong pia in. Thu ka na nget leh a lamdangpi. Kha Siangtho pen ka tungah hong tun lam ci. Kha Siangtho ka tungah hong om lian takteh ka pa that lum, pa that lum kik ding cih lungtang hong kikhel lian in. Maisak nop mengmengna lungtang tawh hong kilaih hi ve aw. Kha vei khut betna tawh Topa pia ni. Tuni MMC pawlpi in i tuah thu, i nuntakna sungah i lamet het lo a i tuah thu tampi takte ah mi tungah khasia nawn ken. Na lungtang ah zong koih nawn ken. Na maisak zawh kei leh maisak zawhna tha Topa sungah om lai hi. Halleluiah. Cih nading thei lo in ah ka pa luang kiangah ka kahkah laitakin maisakna hong om lian takteh Pasian hehpihna tawh sumpek khat le antang tang khat zong ngen loin Topa in maisak zawhna tha, ci luat letmat thuh zawhna tha Topa in hong pia mawk ahi ve. Ute naute, tuni hong nawk huih kibang lo ding. Pawlkhatte pen leiba thangban hong nawk ding. Pawlkhatte pen semsem napi senpi thei ngiat lo. Damlohna in hong nawk ding. Tuni nang hong nawk huihpi pen nang tha tawh na nang zo kei ding a, Topa hong piak ahi kha tha tawh nang zo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nungzuipite zong amau a kipek sungsiah Pasian khut mah mu lo hi. Amau hong khawl phot a, Jesu hong phot teh Jesu khut mah mu pan hi. Khat veivei i piahtanate pen ei kitulmawh kei leng lembaih zaw hi. Topa tulmawhsak zaw ni. Halleluiah. Topa kipansak zaw ni. Amen. Tua ahih manin tuni takin ute naute, i vekpi in nang hong nawk huihpi, na nuntakna na bangkuah hong nawk huihpi pen nang tha tawh nan sawm kenla, Kha Siangtho tha tawh nang in. Aman hong zawhpih ding hi. Bang hang maw? Tua huihpi tuihualte tungah thuneipa pen Pasian hi. Laphuak siampa in ah hih dan na ci hi. Launa huihpite tung thuneipa Pasian kong nei man om hi thiat ning. Dahna tuihualte tungah thuneipa kua hiam cih na telna nang hong om hithiatsak ding a, na om hithiatsa gualzo a, eite Topa in hong sam hi ve aw. A nawk ding, a nang ding, nang hatna suangah a do ding a Topa in hong sawl lo. Topa kha tha tawh dang ding. Amen. Dena i lasak bang a leu khawl. Worship band. Topa a ding a haksa om lo. Topa a ding a piang thei lo om kei. Topa a ding lamet bei cih om kei. Topa a ding zekai lua cih om kei. A hun lap den Topa. Nang a dingah haksa na sak khempeuh Topa dingah baih lua. Nang a dingah baih lo na sak khempeuh Topa dingah easy. Tua ahih manin tuni takin MMC a om thu um mite Topa min tawh hong hopih ing. Nang hong nawk huihpi bang hiam? Tuzan kei zingsang nai 4 khawng ihmu pan hi. Zani hun zong man hak pian, zong ihmu thei pak lo leh ei Malaysia a tung khangno ka lawmte khat in hong hopih hi. Lawm aw, Mali ka tun mahmah, ka kamsiatna mun tung ing ci zen hi. Na ka sia bang senpi thei lo. Mali ka tun zawh tun sikhan bekbek a theihsa 10 vei val ah pai khin ing ci. Dam la dam thei lo. Kei a dingin Malaysia ka tun bel hell gam neu zaw hi mai ci-in hong zin phuan ngeungeu mawk ahi ve. Ken bang ci kei hiam cih leh, kum 18 sung tawntung cina pa in a lametna pen bualtui sung hi. A dam takteh a lametna munah dam lo a, a lamet lohna mun a lupna damna pia hi. Pasian pen na lametna mun pan damna hong piak kei leh zong na lamet lohna mun na inn phual zangah damna hong puak ding Pasian hi ci kai ve. Halleluiah. Ute naute, tuni MMC a om thu um mite, hong nawk huihpite nang tha tawh nang nawn ken. Na pilna tawh nang nawn ken. Na siamna tawh nang nawn ken. Topa tha tawh nang ta ding hi hang. Halleluiah. Bangzah takin huihpi tuihualte in hong nawk ta leh Topa hong kipan peuh leh dai ding hi. Topa na hong sem peuh leh dai ding hi. Tua ahih manin tuni-in a nung pen pan a mai pen a om thu um mite, Jesu min tawh hong it ing. Nang zong teci hong pangsak leng na pan ding om ding hi. Kei bang ka nuntakna sungah ka teci pan ding tam mahmah hi. Tun ka kum kum 30 pha pan hi. Topa hangin Pasian na i sep zawh kum 10 val bang pha ta hi. Pasian hehpihna tawh khamtung gamah i sik lohna khua tawm ta hi. A yang ka tel mahmah khat bek om hi. CK Kham in mi a khel theih loh lam tel hi. Bangzah takin thugen siamin, bangzah takin lasak siamin, bangzah takin music tum i siam hang, mi a khel taktak pen Topa kha hi cih ka tel takteh mi kikhel pan hi. Tua ahih manin tuni-in khangnote zong na pilna thupi hi. A yang na pilna pen a hiam theih nading Topa kha kisam hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nungzuipite le Jesu huihpi in nawk a, gal khat lam kan zo lo ding, tuipi laizangah a mangthang ding kim lai-in Topa hong kipat takteh tua Topa tha in huihpi tuihualte tungah thuneipa hi mawk ahih manin lungnuam tak le tawldam takin gal khat lam a kanpih mah bangin Tuni ka kha tha bek tawh na ma a tun ding hong cipa in nang gal khat lamah hong paipih ding a, kantan zo ding hi teh. Tua na lungkhamna kuampi lametna tawh hong laihsak ding hi. Tua na thanemna kuampi khempeuh thahatna tawh hong laihsak ding hi. Na senpi lohna mun tektek mah ah gualzawhna tawh Topa in hong kalsuanpih ding a, gal khat lam hong kantanpih ding Topa hi. Khatvei khutbetna pian tawh Topa phatna tawh pia ni. Halleluiah. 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 Tua ahih manin leitung i cih pen khuavun in hong nawk laitakin leitung pilna le siamnate in nang lah in ah dal lah hi. Ahi zongin tuni in nang hatna in a nan lah a dal lah huihpi khempeuh Topa kha in nang zo hi. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni in thu khatna ah Jesu le a nungzuite huihpi in a nawk ciang nungzuipite hatna in nang zo kei mah hen, Jesu hatna in nang zo hi. Tua ahih manin nawkzawh nading hatna na sungah om ahih manin tuni in thanem ken. Tua nang hong nawk a na haksatna pen lel lo ding hi teh. Lel lo ding hi teh. Lel lo ding hi teh. Kei zong ka nuntakna sungah tua na sinkhau tam thei keng. Leivui panin kei nong lamto hi. Ninphual panin kei nong domto hi. Mun sangna ah na khut tawh kei nong khai hi. A kang ngei lo ciktui nong dawnsak, a tul ngei lo itna tawh nong it. Ka nuntakna nong itna hang bek hi. Hong it lua ing Jesu. Hih la bang koi pana i ngah hiam cih leh, ka tapa pen a suah pan kipan awmna neisak ka hih manun kum 3 sung kum khat a khat, kum khat a kua vei ta zato lum hi den. Khatvei awm natna hong nei in zong ngeina seh pian nungah ka om uh leh zan khat a, zan laitak a hong nak lai in a dip van a khai tawh kibangin zato pai loh phamawh hun hong tun takteh, ka tapa ka angah pom kawmsa zato ah pai vingveng in, special khan tung suakin oxygen tawh om in, ka tapa oxygen khan ah a nak leplep mu in, siavuanten thu na nget kei uh leh lamet beihuai mahmah hi ci hong hopih laitak a, ka nuntakna bel sum le pai hang hi lo, ka nuntakna nang hang bek hi Topa, ci-a kapkap ka hi ve zan khuathap ai. Zingsang khuang vak takteh siavuante hong pai in oxygen a zat man hong sik. Ko sum pek khat zong nei lo. Bangmah ka khut sungah om lo ahih manin ka muan pian, ka lamet piante ka hopih leh hopih hak lua hi den kei. Pawlkhat bang hong hopih baih luate hi den kei. Pawlkhat bang zani hi le maw hi zezen. Sum khawng i tawi ciang pau lam a zong siam lote pen ka la zawzen, hong huh nuam lo dan mahmah hong pau phot ve. Zawzen, zawzen, sap, zawzen. Hong gen baih lecin hi den kei. Gen baih a i gen hak ta zongah ei timing hi lo mawkin lam vaisah mahmah hi ve. Ka lungkham lua. Siavuan nu hong hang ta. A oxygen lakhia leng na tapa si ding. A man na piak kei uh leh bang ci, ci takteh, lamet bei in Kawlpi naupang zato sawm nuai a yikan kiangah ka khuk tawh khuk linin kap ngekngek ka khitui luangah Topa mai ka na zan takteh, ka thanem hun ciang tha thak nong guan den, ka puk hun ciang kei nong phongto hi. Ka lamet bei hun ciang lametna thak nong pia, kei a dingin nang na hoih bel hi, cih la hong pai ahi ve. Lungkham lua ka kahkah laitaka Kawlte nupi khat hong pai phei. Tali, ba phit da le ci. Ba phit da le cih dinga la, ba mahmah phit bu cih le la hi thei lo. Phit de cih ding liana la, la thei pah ding, inn tunga kahto phot dingin lemtak lo. Ka lungtang na luai cianga a khut pan lenin inn tunga ka paipih leh, siavuan nu sum sik ding tawh kituak lian. Na khat peuhpeuh Topa na gelte a kuat tih lian a gel ahi ve. Sum hong sik phei leh tua nupinu pen amah galkap bute zi na hi. Ei mi na hi in, a yang galkap sungah om ahih cianga galkap sung bang ei pau thei nawn lo, MMC te dan. Topa thupha bang, Topa thu ci dan, cu za, na thupha za. U Khawl ka cihna hi tua no maw. Tua nunah kei zong Tedim mi hing. Bang hangah a tapa hizah donga emergency a om a, bang hang hizah donga na uh sum tawh buai na hi uam ci. Ek khanam lianga ko. A ko khit takteh a bag sung pan 5000 lai kat khat hong la khia ziau in, pian la a val lai teng zang un, ka phone number hong la. Hih zato bang zong om nawn keng cin, Roselle City ah aircon khan khat hong sapsak in, ka tapa a dam dong a vek a, aman hong sik in, ka nuntakna nong itna hang bek hi, hong it lua ing Jesu. Ka u ka nau, ka beh ka phung, ka khua ka tui, ka lawm ka gualte hang a nungta hi lo. Topa nang hang bek ka kei a nungta hing cih la piang ahi ve. Bangzah takin huihpi tuihualte nong nawk hang, tua huihpi tuihualte tungah a mangthang ding le a gammang dingah Topa nang hong phal lo a, tua huihpi tuihualte tungah a leng dingah eite Topa nong phal hi. Tua lenzawh nading tha zong Topa nang hong pia hi. Lenzawh nading hatna Topa nang hong pia hi. Khatvei awng ziahziah Topa mah pahtawi ni guai. Halleluiah. Topa a ding i vekpi in sa ni. Topa a ding zekai cing ti om kei. Topa a ding om kei. Topa a ding lamet bei ci om kei. A hun lap den Topa. Tuni sun thu um mite, thu nih kong na gen sawm hi a, thu khat tawh thu ngen khawm leng ut ing. A thu nihna bel, na zingthawh hun bangin hong dawn tuah hiam? Samson a zi, a lawmngaihnu dong dingah a pai takteh lenggah a hu lo panin humpi khang lai khatin dawn tuah hi. Amah a dawn tuah humpi pen Samson hat mahmah i cih hang, a galte kulh kongpi balkham a mual tungah koih, lakha guh tawh a galte a vatkhap ziahziahna hi taleh Samson hatna ah ama hatna kidawk ngei loin ama tungah a kipia kha hang hi den ahi ve. Amen. Amen. Tua amah a dawn tuah humpi pen ama hatna tawh zo lo ding ahih manin Topa kha ama tungah khauhtakin hong tung a, tua Topa kha hangin Samson in humpi khang lai khat i kam pen kelno suak tung khat balzan dana balzan ziau mawk hi. Tuni nang hong dawn tuah den na humpi pen na lelh ding hi kei, a kam pan balkham a gualzawhna a ngah dinga Topa in eite a hatna hong pia hi. Tua hatna pen bang hiam cih leh Kha Siangtho ahi hi. Tua ahih manin tuni in keu ka innkuan sungah haksatna nong nawk hi. Thu nget ding lunggulh ing. Ka tate dam thei lo, ka pasal na sepi sempi thei lo, ka innkuan pen bang huih in hong nawk kei hiam? Ko hatna in do zo nawn kei ung, ko hatna tawh nang zo nawn kei ung. Kha Siangtho aw, hong zawhpih in ci-a thungetna a lunggulhte tungah thu hong ngetsak nuam ing. Thu ngen khawm ni. Thu hong ngetsak nuam ing. Na kitapzan lam Topa'n mu hi. Hehpihna tawh hong ding pak in. Halleluiah. Nang tha tawh zo kei ni teh. Na hatna tawh zo kei ni teh. Topa kha nong zawhpih ding hi. Halleluiah. Pasian tanu, bangin nang hong lungkhamsak, bangin na tha hong nemsak. Tuni nang lamah hong pang pa lianzaw hi. Nang lamah hong pang pa lianzaw hi. Oh, halleluiah. Topa a ding zekai tawh ci om kei. Hun la den Topa. Amen. Tuni ka innkuan a dingin, ka nuntakna a dingin thunget lunggulh in. Kei thungetsak lunggulh in a cite hong tai phei pak in. Hih munah Topa kha nang hong ngak hi. Topa kha nang hong ngak hi. Thunget ding a lunggulhte hong tai phei pak in. Siate upate na lutungah khutlan thu hong ngetsak ding hi. Hong pai phei pak in thunget a lunggulhte. gen nop bangbang gen in. Topa le nang bek om hi teh. Na nu na pa tungah na pulak ngam lote gen in. Na innkuanpihte tungah na gen ngam lote gen in. Topa tawh sungtangin kiho ngiat in. Sharama ra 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 ra. Sharara ra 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 ra. Kei nong sam le kong dawng hi, Topa ci hi, Topa sam in. Na innkuan vaite Topa ap in. Na tapa Topa ap in. Na pa Topa ap in. Hey, ra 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 ra. Sharara ra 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 ra. Kei nong sam le kong dawng ding hi ci hi. Topa sam in. Topa sam in. Na lungkhamnate Topa ko in. Na puakvan gikte Topa suan in. Hey. Shara ba ba ba. Shara ra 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 ra. Shara ba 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 ba. Oh, Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading. Lamet bei ci om kei ve aw. Amah sungah lametna thak om den hi. Topa ading zekai lua ci om kei. Khatvei lai Topa ading. Topa ading a haksa om kei. Yes. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading. Hey, hey. Lamet bei ci om kei. Oh, zekai lua ci om kei. A hong lak den Topa. Na mitte na si hithiat in. Na khutte na lamto in. Topa khephung a tung nai ve. Na khempeuh a haksa om lo. Tua Topa khephung a om nai ve. A kikhakna mate aman hong lah lo ahi ve. A kitamzanna lungtang aman hong damsak ding ahi ve. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Ho, ho, ho. A tak na khitui Topan mu hi. A tak kelkel na khitui Topan mu hi. Topa mai a taktaksak le in. Ya, ya, ya. Oh, ria, ria, ru. Ishkarabari giro lori rali. Oh. Hallelujah. Na gen nop bangbang gen lai in. Hey! Kei nong sam le kong dawng ding ci hi. Ma, ma, ma. Hey, ma, ma, ma. Hey, ma, ma, ma. Hey, ma, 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 na, na, na. Kora, ra, ra, re. Kora, ra, ri. Yes. Yes. Oh. Hey, hallelujah. Hey. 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 Mihing lam pan, mihing lam panin, hey, a sharara. Amen. Lungzinna le na lesanna lumei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam un, ka cidam un, sim zo lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo loin khitui ka nawn zel hang. Na geelnate a sia hong nei kei, lungdamna ding vive hi. Khatvei lai lungzinna le, lungzinna le na lesanna lumei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam un, ka cidam un, sim zo lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo loin khitui ka nawn zel hang. Na geelnate a sia hong nei kei, lungdamna ding vive hi. Ka lungdam, Topa kei nong en manin, ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam ko piakpiak, na nang kong pia Topa. Topa, nong ompih hi nuam ung. Nong tonpih hi nuam ung. Van gik ua gim mite ka kiang panin tawldamsa nong ciahsak ta hi. Tua Topa lawnna nang hong suaktasak zong hi. Na zawh loh ding galte Topa nong zawhpih hi. Na lo zawh loh ding leibate lo khin zo hi teh. Na natna khempeuh Jesu liamma in dam zo hi. Hallelujah. Yes. Lama, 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 lama. Lama, lama, lama. Mere mina kada na kada na. Koke kada ma kada na. Kira mama kada ma lama. Shala la ba la la ba la la ba la. Shala ba la ba la la ba la la ba la. Hey! Tua Kha Siangtho nang sungah om hi. Na innkuan sungah om hi. Tua Kha Siangtho muang ngiat in. La ba la ba la la ba la la ba la la ba la la. Sha la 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 la. Mihing lam panin a dim thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Mihing lam pan a piang thei lo hang. Mihing lam panin a piang thei lo hang. Amen, amen. Amen, amen. Oh, haraba. A hun lap den Topa. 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 Hey! A hun lap den Topa. Hey! A hun lap den Topa. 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 Halleluiah. Zekai cih om ngei lo. Amen, amen. Lamla cih om ngei lo. Hong leng den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim le zekai cih om ngei lo. Zekai cih om ngei lo. Lamla cih om ngei lo. Hong leng den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Oh, hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim le. Oh, halleluiah. Topa, lungdam ung. Minthanna khempeuh nang kong pia uh hi. Vangliatna khempeuh nang kong pia uh hi. Pahtawina khempeuh nang kong pia uh hi. Na phuhsa MMC pawlpi nong lam hi. Nong lam toto lai ding hi. A lamdang nangmah tonpihna ka ngai uh hi. Na tate hong ompih paisuak in. Tuni a Zo hun a hong kikhawmte hi ta leh, Kawl hun a kikhawmte hi ta leh, mimal kim tungah nangmah ompihna tung ta hen. Nangmah tha tawh a gualzo dingin thupha ka pia hi. Tuni Zo hun a kipat a laizang a tawp dong nuamtang hong gualzawhpih Topa na tungah lungdam ko in. Jesu min suangin thungen hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen.